Eelvalinna kultuuripea Melva Tähtan on Aire Pajurile, palun ära linnaga. Teil on hea meelnõu anda selle aasta kaval teatapäeval Elva kultuuripreemia Elva Täht Aire Pajurile. Palun nii kinnitada, et ma arvan, ma hakkasin Aire Pajuri elulugu ette lugema, kui on siis kooli sotsiaaltöötaja, kes on väga aktiivselt teemisel kuulmise aastatel tegelikult teatri edendamise Kertu Maa teatri ükka välja sinna Elva kandmine. Harrastusteatrit viimasel üleriigilisel võistlusel saavutas ka veel naisteose täitjana äramärkimist ja on erinevaid auhindu toonud siin harrastusteatri koosõdus ja kultijuhtimisel. Nüüd sellel järgmisel kuul ka lavastab oma kirjutatud tükke. Nii, aga kui küsimus ei ole, panen siis Elva linnavolikogu otsuse eelnõu kultuuripreemia Elva Täht omistamine hääletusele, kes on poolt palju toimemärkanda. 16 poolt, otsus vastu.